Jerry, dem seh a true yuh hood cyaan hold inna condom. Jerry seh unu a run from him hood. Yuh hear him? Yeah, Bella. Jerry, dem seh a true yuh hood cyaan hold inna condom. Ask him if him have no baby oil like Diddy. Come here, Jerry, come here. No, man, a something mi ask yuh. So yuh have baby oil? Yeah, like P. Diddy, 'cause P. Diddy have baby oil. Him have none? She ask if yuh have baby oil. I don't know. Bella bring some things, maybe baby oil deh. Mi nuh know about baby oil. So yuh know Diddy? Mi nuh know dem something. No, yuh know Diddy weh deh a foreign, P. Diddy? A man name P. Diddy. Have dem oil dem. No, not that Diddy deh. The artist a foreign. No, mi nuh know him. But drugs the man dem and rape dem. Oh, the man, yuh mean the guy weh dem call Puff Daddy? Yeah. Yeah. Dem have a bag a baby oil, yeah. Let mi have the baby oil. If yuh want big baby oil, go oil on the cocky, 'cause it a go hot. I think it a hot. A fire. Hey, see hole. Yuh see hole? Yeah. The hole a coming like a volcano. Allah, yuh see, yuh gonna beat it? 300,000. Oh, yuh gonna beat it? Yuh gonna ransack it, man. I rent it, I pull up yuh minstrel fare. Yuh gonna pull up. How mi gonna pull up so? Because solid iron inna yuh belly. A way up inna yuh stomach, yuh know. A so that solid? Yeah, man. I mean, about for 5, 6 years. Dem must have hold it. Man, banana pan, around the root. The root and the soup. Hey, yo. It's a sweet water. Yeah. The first water, that is nothing. The first water, sweet water, mi just ready fi fuck. Yeah. But as I'm Noonie, mi a dream. We get back to yuh. Go and talk to her. Noonie. All right, Ginny Noonie, mi soon ready up fi yuh too. Bloodclaat, no? When man Noonie around and solidarity and solidarity. Hey, mi nuh want Jerry, Tanise. Mi nuh want Jerry get somebody. I try put somebody inna bedroom and see if Jerry a go stand up. No, no, mi a tell yuh, yuh nah do it, but mi a come do it. Mi a tell yuh, mi a fly in come do it, man. Mi a come seh she a fly. Pam seh she a fly in fi it, yuh know, Jerry. Yeah, yeah. Mi haffi get somebody fi him. Him have too much mouth. Him haffi get somebody. Mi a bring him a go somewhere. Mi haffi find somebody fi him. Mi a bring somebody down there. Fi him. Him too hot. Jerry seh yuh a come fi big hood. A tough solid iron inna mi belly. Solidarity. Solidarity. No, mi haffi buss him. A regular mi buy front give fi man, but nah have sex. 'Cause mi nuh want dem rape. A regular. Line dem up and bring dem go up a ripper. Jerry not sexy nothing at all. Lie. Jerry not sex nothing. Jerry just full a talk. Mi haffi find, so mi haffi find somebody fi him. Yuh see, if him nah go up deh, mi a bring the person down deh. 'Cause simple thing that fi get a gyal fi him. Gyal nuh refuse money. A long time days him a live, yuh know. Tanise a sexy still, yuh know, gyal. Watch ya. I be a teacher go on with it now. Still my girl. Mi a put up Tanise donation. Yeah. Jerry a donate. Jerry seh the two a unu afraid a him cocky. Bill no girl. Donation? Jerry seh afraid a him cocky. What yuh a sell mi for? Must What you want for it? Here's somebody donate her to me. Jerry seh Bella and Tanise a run from him cocky, so him nuh want do it. Yes, I'm coughing on me too. You have black pepper? So egg yuh really a go eat, Tanise? Popcaan, who yuh baptize pretty than and a tell yuh seh a rushy rushy? Who yuh baptize pretty than up a Unruly River and tell yuh seh a rushy rushy? 'Cause yuh nuh see seh from pretty than baptize up a Unruly River, she change. Yuh nuh see seh pretty than change. I want tight and seh man inna him hole last night. Mi cyaan believe pretty than change. Have on tights and seh a man inna him hole last night. Mi seh mi cannot believe this. Mi seh from Popcaan baptize pretty than up a Unruly River, pretty than is a change person. Cannot believe this. Well, Popcaan, never know seh he's a pastor, yuh know. Now mi know seh we go call yuh Pastor Popcaan. Yeah, man, yuh do the impossible, bredda. Leave yuh mi. Yeah, man. From Pretty Dan get rush up a Popcorn River, Unruly River, Pretty Dan turn inna somebody different. Pretty Dan change. Over my and come back. Yuh can go and play wid K, no? So she nah play no game, she a talk. Alright, unu gwaan. Bella, mi gi yuh a follow. I came too circle yuh. Oh, yuh go now. Hold on, don't come at mi. Mi a go weh. We go weh. Yeah, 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 Candy. Do one. Yeah, mi follow yuh long time. Hold on, I'ma follow yuh back, Bella. Alright. Go on, go on. Your business a run. Babe, yuh alright? Yuh alright? Mi like yuh. No matter what yuh do, Jerry have yuh heart. One thing, mi nuh know weh mi find dem money from, but dem always love mi. And Jerry jealous, yuh know. Dem jealous, Jerry? Jealous. A lie, him deh deh. Jealousy. Him deh deh. Yeah, him deh deh. Him friend, that's why him nah argue. But him jealous though. Him jealous likkle. But mi nuh know dem man yah love follow mi though, okay. Everywhere mi go, dem type a man yah follow mi, and yuh haffi be careful, 'cause Jerry, him go inna him feelings and diss mi up wicked. And him have one whole heap a woman, yuh know. Dat mi know. No man, him have one whole heap a woman and mi haffi just. What do yuh see him inna music video and him thing up right now? No, mi cyaan talk to him. Right now, di place mi a paint up fi Christmas and him bad mi up. So early? No, Jerry house nuh paint fi bout what, 22 years? Oh, mi understand. Yeah, so I bet we start from early and get di stuff dem together. Yeah, so dat nuh bad. Dat nuh bad. Yeah, mi deh deh, mi almost finish, yuh know. And di man fi come and buy di rest a paint dem just now and drop dem off. Yeah. Dat nuh bad. Dat nuh bad, Bella. Yuh really deh deh fi him. Just waan sort him out fi Christmas. Mi never think bout myself. But that's why I sort him out fi Christmas and mek di place look nice and him get a nice proper Christmas tree. Unu nuh see, unu nuh watch Jerry pump up di balloon. Jerry is a star. Crazy. How about this? Yeah. It ripe now? Yeah, mi gi yuh, yeah. Come and buy a piece a bulla now. Yeah. Jerry, why yuh gi mi it and yuh dig out yuh bottom? Guys, 22 rose, 22 rose. Yeah, man, check Jerry deh pon Pop the Balloon, guys. 22 rose team. Yeah, Jerry house nuh. Two perfume. Jerry, how much years di house nuh paint? 22 years di house nuh paint. How long yuh have it? 22 years yuh have di house? So from yuh get di house, yuh never paint? Come in, guys. 22 rose, 22 rose team. So from him get di house, it never painted. So guys, how we play this a match, yuh know, 'cause we cyaan mek K win, yuh know. Candy gone wid all a mi nuggets dem just now. No, come on, man. Guys, 22 rose. Come on, no, man. Oh, she wants such one 22 rose. It deh done deh, so we all up on di 22 and it's supposed to have full out. Come in, guys. 18, 19, 20. Two more, two more. Two more person, two more person. Murder. Jesus, peace, we nuh catch it. How much money yuh want? Jerry, stop dig out yuh bottom, nuh, bredrin. Can't bite me. That's why I like to destroy you. Very nice. So yuh cut some a dat and gi mi? Yeah, nah, yes. Yuh cyaan gi mi something off a gift gallery. Mi want one. Guys, mi a look one more something, 'cause I know mi nah ask no lion and no tiger and no bear. Mi want one party on and on. Yeah, one party on and on. Bloodclaat. When mi video, Rachel, put on back glass, no man, and stop fuck around. Yuh favour Mrs. Bloodclaat all inna her pussyclaat glasses. Weh yuh a go? Go back if